Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagpakpakasi ni Brando asaan apaltugan nila kay Ignas. Ngem saan adimngeg tilakay. Ket pinatay na ni Brando. Impapas nila kay Ignas tinang paltog ni Brando. Kastaunay met apungtod ni Lindon gapo iti nakita na abang kay ni Brando. Nakuna na payan iti bagina ang nakasaganan daytoy ang makiranget ni Ruben. Iti sabali abangir, bayat iti panagmaneho ni Diana. Nakita na ni Doña Dolores ang magmagna. Inlugan ni Diana ti inana, ket nagturong da iti dakkel a balay. Kinasarita ni Diana ti inana maipapan iti mapalpaliw na. Ngem paglibakan lat tati baket dagiti madinga aramid na. Kabayatan na, agsarsarita da baket ansing ken Doña Dolores. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Saan kami amunel ken ni Diana, Dolores? Nagpalpaliiw kami adwa. Nasayat mo ta si Murot kay takada kami dito'y balay ko. Seryoso ka makisarsarita itaken ka, Dolores. Iti ka nito nga garamid ka manan iti sana nasayaat. Talagang iputok kon ti shotgun ko iti ulom. Ulitek, Dolores. Sana ka mangrabrabak. Paltugak ti ulom no agaramid ka manan iti may kaniwas. Sapay ka barbaro ti bala ti shotgun ko. Nalastog ka laeng, gaputad da paltog mo, manang ansing. At daman ka nawan ti paltog ko. Kabalaklat na ti pumatay iti tao. Anya? Ay, sapay mabisinak manun. Kasla kayat ko tagsida iti tao. Anya? Rumbang lang ti naramid mo, Diana. Kunak nubaybay amlat tan tinam nga garamid iti sana nasayaat. Nabayagan ang mapalpaliw ko ti madi nga aramid ni mama, auntie. Diyak lang nagtimtimag. Gaputawan pa'y lati na batad apang managnag ko. Diana. Sa anak nga agpangadwa ang mangidarom ka ni mama. Iti ka nito nga adadakas wenno madi nga inaramid na. Dakis sa talaga ti ugali day ta nga inam, Diana. Numabalin la kuma. Diyak kayat nga umay dito'y balay. Napanunot kon day ta abanag, auntie. Ngam addasim kan iti isip ko. Masapul ang mabantayak amin agaraw ni mama. Diana. Pinagsisilpok ti amin ang napaliiw ko kan ni mama. Kanayon arumuhan. Kan rabiin asumang sangpat. May saditan ti pan nakaamu ni Lindon iti apartment apag nanaudan mi. Boss, itay tayo pa nga kururay dito yung airport. Saan mo na sumangpat ni Papam? Aguray tayo lang biit, Onyon. Dimtengan ti eroplano ang nagluganan na. Kasta ka di, boss? Wan, Nagbayagan na sumangpat ni Papam, boss. Matuo ka nagbayag. sumardan kan, Onyol. Itay ka pa'y asumanaw. Nagsakitan ti lapayag ko kan ka. Pasensya kan, boss. Naglabid ka talaga. Dayjayan ni Papa. Ison ti makita ka rumala. Umay ka, sabdan ta ni Papa. Uraya ko na sumangpat ni Mr. Fortesa dito'y safe house ni Lindon. Inawagan na kita ni Lindon, agturong dan dito'y. Ado ti rumbang pagsaritaan mi ka ni Mr. Fortesa. May papan, kadagiti illegal na negosyo, apinaypayan ni Lindon. Ibang pangrunakid din ni Lindon, ti panang patay na ken ni Ruben. Imbis ko mga si kaswan na anaimbag ti negosyo na. Sumunga din tilugan ni Lindon. Kamaudyanan na. Adan ni Mr. Fortesa. Kumusta ti biyahe, Mr. Fortesa? Awan tinagbalin na parikot iti biyahe. General, kumusta ka matan? Nabayaga pa na na saan ta Kasi di sigod. Sana pala nagbaliw.
Kumusta meten dagiti kabusor tayo, General? Nang runa day jay ala kay Ignas. Kasang-sangpet mo pa ilang, ngem nalagip mo nila kay Ignas. General, naamwa kong tinapasamak kini Brando. Awanan ti sa baling impormasyon ko. Nilagi ti Ignas tinangpatay iti day ti Brando. Mr. Fortesa, saan lang ani Ignas ti kabusor itati grupo ni Lindon. No di ket dayjay Ruben. Kurang pa'y damok may papan iti day jaya, Ruben, General. Mabalin ka ti. Asikalayangan ti mangibagagan niya ti kinasya sino dayta, Ruben. Sigurado amaklaat ka iti baga, Mr. Fortesa. Anya dayta, General. Nagkalapak iti impormasyon may papanken ni Ruben. Pinagtignay ko dagiti sigod ng impormante. Ket? Nagtaod iti lugar dagiti vendetta dayjay Ruben. Anya? Sarla day ta tinamuak. Malagip mo kadipay day di agila a pinatay ko. Uwan. Malagip ko, General. Ket, anya di pa kay naigan dayjay nga agila iti saritata. Dakkel. Kapo, ta anak day di agila ni Ruben. Anya? Sigurado ka iti day tangay bagbagam. Saan pa yan nagmintis nagiti impormante? Maipapan, iti pa nagkalap, iti impormasyon. Napaot ti panagsarsarita da papa kan Ninong. Pasaray kumita kanyak ni Ninong. Siyak nga ti pagsarsaritaan da. Nalabit nga agipulpulong ni Ninong kini papa. Jak ipadlaw apal paliiwak idang agsarsarita. Umadayuak dito sakbay amadlaw dak. General, anya nga rod tararamitam. Apay nga inuray mo pala ang mapasamak ti kastoy. Mr. Fortesa, naladawan ti amin na panagtignay ko. Sana basta-basta kabusor ni Ruben. Talaga na ilet ti lubong. Kan kasla nagsubli ti pasamak, General. Manipod ita. Jakon italag kinilindon dagiti negosyok. No saan mo nga si kaswana na yung magtinegosyo. Agpapada tayo ang mapukawan. Kan saan laday ta? Diyak kaya't ang mairaman tinagan ko, iti ka nito ngagkibaldang ti amin. Di kagdalag, General. Siya kon ti makamu iti amin. Gapo tariribok ti kayat ni Lindon na mapasamak. Ipaay ko nga rod kenkwana dayta. Aniya? Iso ti pasungal-ngal ko kini Ruben. Kat may santulaeng kadakwada ti agbyag. Napanunot ko na itang aramidan, Mr. Fortesa. Dakkel abidot tinaramid ko, General. Nagtarakenak iti anak ti agila. May salaeng ti kayat asawan dayta. Aglaban to dagiti agkapsat a Ruben ken Lindon. Lindon, iho. Itay payasan ka makaid na. Pampanunutem ka di day jay Ruben. Wan papa. Kayat ko nga aggibusan ti biyag na.
tapno awanen ka inagaw ko kini Diana. Ket, anya nga rod ti planom nga aramidan ita, iho? Sa pula ko ni Diana, ket aramida kon ti kayat ko kenkwana. Awanen ti makalapad pa'y kanyak. Nawaya ka ang mga ramid iti data. Uwan kaya, manipod ita. Siya kon ti mga sikaso iti negosyo tayo nga imbatik kang ka. Anya? Sigurado ka, Papa? Wellington. Paragkunak, ket nabaybay amon ti negosyo tayo. Pabor pa'y din kan ka dayta, gaputa nawaya ka na mga ramid iti kayat mo. Papa? Lindon, kabailan nagkaday a protektaran kontra kadagiti kabusor. Wen, Papa? Kabalan ka a protektaran. Good! Magustuak day tangay bagam. Naamuwa kini General ang nagsursuro ka no kasano ti makilaban. Iso anatalikak matangkan ka. Di kagda nagpapa. Awan na pulos ti makasagid kan ka. Aging gaas si bibiyagak. Nagmayat matanda ita ngay balikas mo, iho. Maragsa ka naglaunay. Okay, Papa. Umanugutak iti kayatyo. Asikamot lang ti mangimanihar kadag iti negosyo. Nawayaak ngagpaiso ngagtignay. Lindon, ti kayat ko nga ramidem ita. Patayam, da Ruben kanla kay Ignas. Ha? Kabailam ka din niya ramidem da ita, iho. Wen, Papa? Kabaalak nga aramidan dayta. Nga uray awan dagiti buyot tayo. Naturet ni Lindon. Diyak mapapalaw, gapota iso ti may isa nga anak day ti Agila. Napauli makamatan, Papa. Kwahiho. Di mo latan ikas kaso ti panagulimag ko. Aramidem latan ti kayat mo. Sa dino ti papanam, Ignas? Panawan ka pa'y biit, Celia. Napatag ti pagnak ita. Ignas, tunggal ada papanam. Madandanagan. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak, Celia. Awan ti dakas a mapasamak kanyak. Ignas, Kabaalak asalak niban ti bagig. At dalabiit mapan ko kasarita a tao. Amangan numarabyanak ton. Kakadwa, simangpat ka nun ni Mr. Fortesa. Damag ko amapan dito'y bambantayan tayo a hideout. Wan, isungag dalos tayo anay bag dito'y. Agpong tutlakit di day jay, numakita na anarugit dito'y hideout. Anya day jay kanal buong. Kakadwa, ada tao nga umararubayan. Anya pa ilang aruder aramitan nyo? Patayin yan! Nuasino day tanga umar arubayan! Nakakaribusan dagiti kabusor. May samanan tayo ito'y hideout ni Lindon. Dayjay, di kabusor! Paltugan tayo! Panakunak! Pasitlangan dagiti kabusor nga dagito'y. Nalakaklangan ni Daparmakan. Dayto'y ti para ka na kayo! Ibutin kayo apatayan. Kung nakarak iti paglemangan, sana ko na natanggan dito'y. Whoops! Hala, dandani kamin kani papadita. Sigurado ani Ruben ti karangrangat yo. Bye. Anya timbaga ti kinasarita mi ti cellphone. Madama amararaot ti hideout apapanan tayo, Papa. Anya? Nalabit ani Ruben ti karangrangat ta. Daytoyan ti gundaway ko alumaban kan kuan. Kasangsangpet ko pa'y laeng at tan mapaspasama karangat. Papa, sana rumbang amairaman ka itirangat.
Ibati ka pa lang iti may sapay a hideout tayo. Sige, iho. Agsagana ita kanyak dayjay a Ruben. No idi kat sinurot ko amin apagayatam. Saan itan, mama? Pagkaykaysaan dak kadi, Diana. Awan ti amok iti pagbakam. Apay kumangagaramedak iti saan anasaya at kin ni Ruben. Ibagpagak lang ti pudno ang mapalpaliw ko ken ka, mama. Nagbastos ka nga anak. Pagduwa-duwa anak nga inam. Oh. Kagurgura ka, Diana. Awan utang mo anay baganakam. Sige. Guraan nak, mama. Aramidam ti kayat mo. Dayta ka di tinasursurom kini antim nga ansing. Nagbalin kan abastos. Awan ti bibiyang dito ni Auntie Ansing, mama. Mama, kayat kung nga agtalinaed kayo latan dito'y balay ti gayam ni Auntie Ansing. Masino ka kumaamang lapad kanyak, Diana? Aramidak ti kayat ko, dinak malapdan. Anya? Daytoy ti tandaanam. Agbabawi kanto, gapo iti panang pabasol mo kanya. Onyol, darasan ta ti bumaba di tulugan. Magagara na kon a makipinaltog kini Ruben. Uy, boss! At dagpipinaltog iti dayta pasat. Kayat na asawan, saan pa'y analpasterin nupak. Jak naman, madudag iti kabusar. Palpaltugan takdag iti amanan ba yun? Oh! Magdani ako na! Jak nasiputan dyan ang paltog kanyak. Oh, nilindon. Adda dito'y nilindon. Ruben! Amok asi ka dayta. Di ka naglamang. Siya ti sangwang. Oh, nasayat na ito yung daway. Jak ko nagsayang iti kanito. Patayak itan nilindon. Anya may lakyar aramidem dita, Ruben? Agparangkan, tagsango ta! Daytoy. Ah, kalatan at po ko nilindon. Nasiglat matiawanan ba yun? Sa dino tinapanan na. Amuyon ti aramidan nyo kakatwa. At dalang iti saan unay nga adayon ni Ruben. Salikaw-kawan tayo. Agsipot kayo na imbag. Amangan numakalibas ti awanan bain. Ala, agtignay kayon. Patsyak ang nagturong iti day tapas sa ti hideout ni Ruben. Surutak ti awanan bain. Awan itan ni Ruben, dito'y budiga pagpakpak niyan na. Nalabit ang nagtignayan. Apay ang makarik na akmatan iti panagbutang para kan ni Ruben. Isu akayat ko kumaatulungan. Agtignayak. Barang makitak ni General Barbosa. Adda kayat ko apan kan kwa na. Buisit! No apaya si Muro takpay lakada kayo. Ni Diana tinagdesisyon iti daytoy, Dolores. Jak kumakayat nga itugot ka dito'y balay ko. Di mo man sang kadakamat abalay mo daytoy, manang ansing. Saan ang maibagay kan kati agnaad iti dakkel abalay. Nadakan ka no saan ka mamati. Sanak amamati. Nagbasit di balay mo. Kasla balay ti kalapati. Sige, ibagam amin na nakayat mo. Gamday to'y titandaanam. Agsagana kan, gaputadandanin ti panak kay balod mo. Anya ti kayat asawan, tinaibagan ni Bakit Ansing kani Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540,
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.